Ojo lali dulur, akeh ngopi kurangi turu ben uripmu ayem. Monggo. Ada Banser yang hadir sini, nah, ini Banser, Banser. Jadi Banser ini kalau nya hadir di pengajian, alhamdulillah, mudahan banyak Banser yang hadir di sini. Kalau nya hadir di pengajian, pengajian manapun, pahalanya dua kali lipat dari bubuhan pian. Ayo, perlu dalil? Kenapa? Karena kalau kita hadir ke pengajian menuntut ilmu, tok semacam saja. Kalau Banser hadir ke pengajian menuntut ilmu dan menjalankan tugas. Nah, bertambah dua. Napa nintu? Menjaga, mengamankan, dan melayani para ulama. Nah, itu tugas Banser tuh. Lah, ini supaya kita tahu nih, terutama bubuhan Banser, supaya tahu tugas utamanya adalah menjaga para ulama, mengamankan, dan melayani. Menjaga para ulama hakikatnya menjaga ilmu-ilmu ajaran agama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah, ilmu-ilmu itu di dadanya para ulama. Nah, jadi sabatannya menjaga ulama padahal menjaga ajaran agama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi hadirnya Banser di pengajian-pengajian itu bukan hanya niatnya menuntut ilmu, tapi menjaga, mengamankan, bahkan melayani para ulama. Baik itu ulamanya dari kalangan habaib maupun dari non habaib. Nah, jadi pahalanya dua. Kayak pian misalnya kan hadir untuk menuntut ilmu, diberi Allah 1000 pahala. Banser ini 2000 pahalanya. Hah? Ini fakta nih, takunakan ja pian lawan seluruh guru-guru mana haja, pasti kaitu jawabannya. Pasti kaitu jawabannya. Kenapa? Bagiringan niatnya. Bila niatnya banyak, banyak jua pahalanya. Nah, di situ. Nah, kadang kita kan niat kita kan menuntut ilmu haja, kadada niat handak menjaga, mengamankan. Paham lah pian? Nah, di sinilah tugas mulia bubuhan Banser. Nah, tugas mulia. Jadi mirip-mirip TNI Polri. Banser ini tugasnya tuh mirip-mirip TNI Polri. Cuma ada perbedaan, bahkan perbedaannya lebih mulia. Kenapa Banser ini lebih mulia daripada TNI Polri? Mereka kada bagaji. Kadada gajinya, mun TNI Polri ada gajinya tiap bulan. Munnya kadada, paling melihat urang dapat gaji aja. Nah. Nang kedua, kadada pensiunnya. Penghayatan buhan Banser ni selama hayat dikandung lintuhut, biar kai tetap jadi Banser. Amun TNI Polri ada pensiunnya dan ada uang pensiun. Ayo, ada tugas mirip-mirip aja. Dan kelebihan Banser pulang dibanding TNI Polri pulang lah, walaupun TNI Polri bagus saja jua, bagus, mantap. Nah, aja kita maknyos, tapi lebih maknyos Banser sebenarnya. Nah, kalau kita cinta TNI Polri, lebih cinta kita lawan Banser jua. Nah, kenapa? Karena mereka nintu berjuang mengamankan, menjaga, bahkan melayani para ulama yang hakikatnya menjaga ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah itu tanpa senjata. Cuma satu senjatanya dalam salawar. Kalau TNI Polri diperlengkapi dengan senjata. Senjata kedua, senjata ketiga. Senjata pertama kada terpakai. Nah, kalau Banser tidak diperlengkapi dengan senjata, waninya menangkap bom, meledak bom, mati jua inya. Nah, paham lah ini nah. Nah, supaya kita mengerti itu. Jadi hati-hati, jangan sampai kita meremehkan bubuhan Banser, taumpat-umpat lawan kada mengerti. Jangan sampai kita merendahkan tugas seorang Banser. Karena Banser ini tugasnya mulia. Sangat mulia. Selama Banser itu berjalan di jalan tugas yang utama, menjaga, mengamankan, melayani para ulama, mati ha mati syahid tuh. Nah. Nah. Di antara pulang tugas Banser yang paling penting, yaitu menjaga keutuhan negara Republik Indonesia. Nah, makanya yang paling benci lawan Banser itu bila ada kada katuju lawan Banser, ada dua kemungkinan. Kemungkinan pertama memang kada paham, kada mengerti. Kada tahu, dan itu harap dimaklumi. Man qalla ilmuhu katsura i'tiraduhu. Sadikit ilmu, banyak menyalahakan. Karena kada paham. Makanya harus kita tuh, Quran menyuruh bila kita handak menilai urang, tabayun dulu, hanyar baucap. Jangan umpatan pandir urang. Nah, tabayun dulu, arti tabayun tuh minta keterangan dulu. Nah, kalau pian handak tahu kayapa Banser sesungguhnya, datang ke rumah ulun, ulun jelaskan. Siapakah? Yang guru kah? Yang siapa? Ustadz kah? Kalau handak tahu, datang ke rumah ulun, ulun jelaskan. Seperti biasa, tiga mata. Nah, itu tugas selain dari menjaga ulama yang hakikatnya menjaga ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah, nah, yaitu menjaga keutuhan NKRI ini. Nah, karena sehebat-hebatnya urang melaksanakan ajaran agama, kalau inya kada badiam di bumi, kada ada bumi tanahnya, di mana inya badiam? Kalau negara Indonesia ni daur, bahualan, bakalahian, hanyar handak sembahyang, Allahu Akbar, meledak situ bom, oh, kayapa kita? Ayo, maka kedamaian itu penting. Nah, di antara tugas mendamaikan selain TNI Polri adalah tugas Banser jua. Nah, maka siapapun, nah lah, siapapun yang mengganggu, mengusik negara Indonesia, lah, yang mengganggu, mengusik negara Indonesia, hakikatnya dia mengusik para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan barang siapa mengusik para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, dia akan berhadapan dengan Banser. Oh, pahamlah. Dan siapa yang berhadapan dengan Banser, tunggu kehancurannya. Siapapun kalangan. Oh, mudahan paham barataan, mengerti. Nah, jadi menjaga keutuhan negara Republik Indonesia bukan hanya TNI Polri, tapi tugas seluruh masyarakat Indonesia, terkhusus yang sudah terbukti dalam sejarah, yaitu Banser. Di antaranya yang pernah terjadi dalam sejarah, pian baca operasi sejarah, operasi Trisula, yang penumpasan G30 SPKI. Nah, itu yang dapat tugas membasmi sabujur-bujur sampai ke akar-akar PKI itu TNI, Polri, dan masyarakat. Siapa masyarakat itu? Banser. Nah, kisah bahari PKI itu ulama dibunuhinya. Nah, lalu maka ulama NU yang banyak dibunuhinya. Lalu bubuhan ulama NU ini berinisiatif, nah, mendirikan. Jadi Banser ini bagian dari Nahdlatul Ulama, didirikan oleh para ulama yang wali-wali, di antaranya oleh Kiai Haji Wahab Hasbullah. Nah, jadi Kiai Haji Wahab Hasbullah itu dan lain-lain salah satu termasuk ulama pendiri Banser ini, kalau kada salah lah. Nah, jadi yang mendirikan Banser para ulama, wali-wali Allah yang bakaramat. Maka itu selama Banser itu berjalan di tugasnya yang mulia, selama Banser itu, nah, berjalan di tugasnya yang mulia, hati-hati, hati-hati, jangan dicemoohkan, karena hakikatnya mencemoohkan para ulama. Nah, hati-hati, jangan sampai kita wani. Nah, selama si Banser ini berjalan di jalannya yang mulia tadi, menjaga ajaran, menjaga ulama, baik itu ulama di kalangan para habaib maupun non habaib, bahkan menjaga NKRI. Nah, kenapa? Jangan wani-wani melawan Banser. Kenapa? Karena Banser didukung oleh doa para wali. Nah, mudah-mudahan kita paham dan mengerti. Nah, dan mudah-mudahan di sini kena makin banyak Banser yang hadir. Nah, yang belum jadi Banser, mudah-mudahan jadi Banser. Nggih. Yang buhan pemuda-pemuda yang belum kawin, nah, jadi Banser. Kenapa? Supaya pahalanya banyak. Kalau menuntut ilmu, pahala 1000. Nah, kalau menuntut ilmu dan menjaga ulama, bertambah jadi 2000. Ayo, handak banyak pahala, handak banyak sedikit. Nah, sekurang-kurangnya kita jangan sampai memandang negatif terhadap Banser. Pahamlah? Selama Banser itu berada di jalan kebenaran, di jalan tugasnya yang mulia. Dan ini ulun siap berdebat lawan siapa saja. Kalau kada sesuai dengan pendapat ulun, silahkan datang ke rumah. Kita ngopi bareng. Nah. Akai ngopi, kurangi turu. Akai sholawat, kurangi sambat. Sih, diombe solo ngopi nih. Mantap. Akai ngopi, kurangi turu. Mantap. Akai sholawat, kurangi sambat. Mantap. Kopi tunggu.